Aijja 20 tarík Marcor dusára hissár hóboror surhí ókkol. Amerikaye acá gorér koronavairas biyaramoré maleriyar dabai loi elac gorí faribóu hoi. Koronavairasor zoriya Sinar morar gontiré barai zargói Italiye. Hóboror húlasa. Maleriya biyaram elac goré dé klorokinoré koronavairas biyaramor elac goríbar cót estemal gorí faribólla ham solar buli Amerikar President Donald Trumpe hoiyé. Maleriya biyaramor elac goríbar cót estemal goré dé klorokinoré koronavairasor zoriya ói aiyé dé Covid-19 biyaramor elac goríbar cót mazé estemal gorí faribólla zolti fafán ham gorér buli Donald Trumpe hoiyé. Dabair nam fura saf óiye dé hydroxychloroquine, zibá niki maleriya biyaram adde hañddi adde gira gira sisi adde híinoré elac goríbar cót estemal goré dé dabai. Koronavairas biyaramoré rukíbar dabairé yó zuror sáñte toiyari goríbolla kucíc gorér, ziyánoré sármor 12 mac baade estemal gorí faribóu dé buli hoiyé. Mogor ehón halot din bodin hóraf óiye dé eçé ehónor biyarammi ókkoloré elac gorí fare fán dabai milonnan aró bicí zorurot óiye. President Trumpe híbaye ehón dahái dedde maleriyar biyaramor dabai híbar emkan gom asé buli gelda haila bicíbbare duñijja goijjé dé press conference or mazé híbaye ki hoiyé buli hoilé, kessú klorokin dabairé hydroxychloroquine buli hoó, zibáre ehón maleriyar biyaramolla estemal goré. Bicí gira gira sisi aiyaró gaa huñra de biyaram híinolla yó iínor dhílla oinno dabai estemal goré. Yíanolla dabai iínoré bicí cek gorí soonnan zorurot buli yó hoiyé. Iínor mazé dhoilla borilla kisímor dabai ókkol asé, ar ziín bicí teswala dabai. Foila cúrur notija hísafe bicí gom lot faiyé, ze dabaigínoré zoltittú zolti fafán ham solar buli híbaye hoiyé. Mogor FDA buli hoó dé háibar bazar adde dabai ocúdor departmentor boro Stephen Hane klorokin hoó dé dabai híba koronavairasor zoriya óde Covid-19 biyaramor elac goríbar cót mazé gom gorí asór ó buli hoi gollot acá dito nosár buli hoiyé. Hakikotor mazé Covid-19 biyaramor elac goríballa estemal gorí fare dé dabai ehón ehón aijjó honómikká lot nofá buli hoiyé. Sehétor babote boro ókkole yó dabai iín hoddúr biccác gorí fare dé híyan adde hoddúr asór ó dé híyanoré nezam loiyaró ham sola zonnan zorurot buli yó hoiyé. Stephen Hane FDA ttú dabai híinoré kanuni touror uore mani nóolo buli yó hoiyé. Italir mazé korona wabar zoriya gelde 24 góntar bútore 427ottú 3405 foijjonto bari aró Sinar mazé doftor goijja mutmat morar gontiré barai felaiyé dé híyan hókumotor zimmadar ókkole gelda haila bicíbbare hoiyé. Zeçé fura duniyar mazé morar gonti 10,000 hañsáiye gái. Duniyar mazé iskul ókkol bon gorón, dhoóñr dhoóñr cóor ókkolor lorasora bon gorí aró bordaror góla-nóla ókkol bon gorí aró koronavairasor wabar hílaf hañi baraiyé dé thaimor mazé Italir mazé Covid-19 biyaramottú morar gonti gelda haila foijjonto 475 zon accíl dé. Germany, Iran adde Spainor mazé fottí ekkán decót fakka goijjé dé kes 15,000or uore bari aiccé dé thaimor mazé sirif Italir mazé mutmat biyaram faraiyé dé nombor 41,000or uore óigiyé goi. Zeçé Amerikar mazé biyaramor kes 13,000or uore barai zonor baade 200 loti morar gonti óigiyé goi. Ehón fura duniya agagura 2,40,000or uore biyaramor kes fakka goijjé, zintu 85,000 manúic biyaramottún cefa ónor baade ze thaimot 9800 manúic mara giyé buli Amerikat asé dé John Hopkins Universityr malumat mozin zanai giyé. Aijjar hóbor ede eddur, Ar Vision soiyar fúniya ókkol beggúnore Ar Visionor torfóttu cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.